Allt efni sem umhverfis okkur gert úr afar smáum einingum sem kallast atóm. Þessar smæstu einingar efnis raðar sér saman eftir ákveðnum reglum og mynda þannig alla tegundir efnis í alheiminum. Í dag hafa fundist 118 mismunandi gerðir af atómum og hugsanlegt að fleiri geta bæst við í hópinn með árunum. Atóm eru þó ekki minnsta fyrirbæri sem þekkt í heiminum, en atóm samsett úr þremur öreindum, þar sem róteindum, rafeindum og niftindum. Nú við teiknum grófa mynd af atómi. Við getum teiknað kjarnan svona stóran og inn í kjarnanum höfum við staðsetta sem sé róteindirnar sem að hafa jákvæða hleðslu, rafhleðslu, og í kjarnanum einnig niftindirnar sem eru óhlaðnar. Rafeindirnar koma sér síðan fyrir á svæði umhverfis kjarnan og hafa þær neikvæða hleðslu oft táknar þennan máta sem E-. Í atómi þá ertu alltaf með sama fjölda á rafeindum og róteindum. Ef fjöldinn á róteindum og rafeindum ekki sá sami, þá eru komið fyrirbæri sem kallast jón. Nú, fjöldi róteinda í kjarnanum stýrir síðan hvaða frumefni ég með. Það sem ég hef teiknað hér með þá 3 róteindir, þetta myndi vera frumefnið lithium. Og ef ég með 2 róteindir, þá væri ég með helium. Ef ég með 6 róteindir, þá er ég með kolefni og svo framvegis. En þegar ég með efni sem inniheldur bara eina gerð af atómum talað að ég sé með frumefni, en atóm geta bundist saman og myndar þannig efnasambönd. En hvernig þessi efnasambönd myndast eitt af lykilþáttum efnafræðinnar, sem við skoðum betur síðar. En ef við snúum okkur aftur að atóminu, þá gildir það að fjöldi róteinda í kjarna það sem kallað sætistala frumefnisins, en sætistala frumefnis númer þess í lotukerfinu og segir okkur ávallt til fjölda róteinda í kjarnanum. Fjöldi niftinda í kjarna hins vegar ávallt sá sami eða fleiri en fjöldi róteinda, með einni undantekningu, en það vetni. Ástæðan fyrir því svo að niftindana virka eins og lím í kjarnanum, þar sem að undir venjulegum kringumstæðum myndu 3 hleðslur ekki geta hangið svona nálægt hvor annarri, en út af veikum kjarnakröftum sem að virka á milli niftinda og róteinda, þá helst kjarnin saman. Vetniskjarni getur hins vegar bara verið ein róteind og þarf þarlend ekki endilega niftind til þess að vera stöðugur. Ég minntist á hann á fyrirbæri sem heitir lotukerfið, en frumefnunum öllum raðað upp í lotukerfinu eftir sínum efnaeiginleikum og sætistölu þeirra. Öll frumefnin hafa þá sína sætistölu, þau hafa sitt frumefnatákn, þau hafa nafn, og í flestum lotukerfum fylgir með einnig tala sem þá mólmassi eða atómmassi frumefnisins. Og eins og sjáum hér þá sætistalan fyrir þetta tiltekna frumefni 26, frumefnatáknið Fe sem járn, og mólmassi járns þá 58,55 grömm per mól, sem mælikvarði á massa ákveðins fjölda af járnatómum. Þannig að við gerum þá stutta saman í lokin. Atómið samsett úr róteindum, rafeindum og niftindum. Róteindirnar og niftindirnar eru til staðar í kjarnanum og rafeindirnar eru á sveimi umhverfis kjarnan. Nú, fjöldi rafeinda og róteindar ávallt sá sami ef ég með óhlaðið atóm, en getur mismunandi þegar að jónir myndast, en fjöldi niftinda ávallt fleiri eða jafnmikill og fleiri en fjöldi róteinda, með vetni sem undantekningu. Atóma einnig kallast á frumefni sem að hafa þá sína sætistölu sem þá jafn fjölda róteinda í kjarnanum. Frumefnin hafa sitt frumefnatákn og þau hafa nafn sem væri þá í þessu tilfelli járn, og þau hafa sinn mólmassa eða atómmassa sem hér þá 58,55 grömm per mól.